Ni bula vinaka, ni bula vinaka na dau vakamuria tiko mai na noqu ivatavata, ni talanoa vei Doctor T. Qo na siga Moniti, na ikalima ni siga ni vula o Julai. Tiko qo ena delana levu ena vuravura o Mauna Kea. Qo na yanuyanu levu o Hawaii, na ulunivanua cere o Mauna Kea. E cere cake sara mai vei Mount Everest kevaka eda wilika mai na kena cere mai na boto ni sauloa, e. Sa oti mai na 12 na siga levu, keirau gade tu ga mai qo, vakaveiwatini na neirau sarasara tu ga mai, toso tu ga na vuli, kei na noda raica tu na vuli ni liga ni Kalou ena vuravura qo, e. Qo na delana cere, batabata toka na draki e delana qo, dela toka na siga, e, sa lutu na icegu ni vuka, na mai veibulagoci tu yani qo na delana levu e Mauna Kea. Na qo dua vei ira na astronomy dome, o ira na cakacaka vakasainisi ena University e Hawaii, ka ra mai vulica na veika me baleta na kalokalo kei na veika tu ena maliwa lala, era gole mai ke me ra mai cakava na kena vakadidike. Eso na veidome qo era taukena sara tu ga eso na veimatanitu levu e vuravura, matanitu vakataki China, Malaysia, India, vaka tale ga kina o Taiwan, so tale na veimatanitu vakataki Amerika, kei na so tale na veivanua me vakataki Nepal tale beka ga. Vica tiko na veimatanitu e vuravura era mai vakayagataka na veivanua oqo me ra nodra tabana ni vakadidike. Ia, koya gona kina au marautaka ni da mai sema vata nikua ena vuku tiko ga ni noda vuli, da veiwasei tiko ena vuku ni veika vakasainisi, ena kena vulici na veika e tu ena maliwa lala, e. Ena bogi e qai dau tadola na dela ni dome, me ra qai sarava yani na loma ni maliwa lala. Ena raica na veivuravura, na veikalokalo era tu ena loma ni maliwa lala. Na, e so era dau taroga na cava mada na vuna e digitaki kina na Mauna Kea me vanua ni vakadidike oqo. Dina ni levu tale tu na veivanua eso ena veiyasai vuravura, na ka ga e tukuni ni na yanuyanu oqo Hawaii, baleta ni tiko mai vakatikitiki mai Merika se so na veivanua lelevu, e makaresese, makaresese na ulunivanua oqo kei na kena maliwa lala. Sega ni levu na veika e vakataotaka ena gauna sa dodo yani kina na vakadodo rairai ki na loma ni maliwa lala, e. E na vuna levu era tukuna ni ra taleitaka me mai caka i ke na vakadidike, ni sega sara ga ni ra raica eso na kuvu lalai se so na mataninuku lalai se cava ga e rawa ni laurai ena kena rairai vinaka qai savasava vuka na lomalagi e Mauna Kea. Se koya ga ya na veivakatakitaki mai na ulunivanua oqo Mauna Kea. Au nuitaka tu ke balavu na bula eso vei kemuni na noqu itokani o ni na gadreva mo ni gade mai Hawaii. Rawa ni o ni gole sara mai ena yanuyanu levu o Hawaii ena tauni o Hilo. Keitou vakaitikotiko kina ena mona ga e muria. Sa keitou tu qo ena dela ni ulunivanua, sa tiko tale i ra na o. Sa keitou tu sara tu qo i cake. Na vanua ko e toka mai kina na o ya, tiko kina na tauni ya o Kona. Rawa ni lako mai kina vakalevu na saravanua. Kona e sa na qo, o Waimea tiko e sa na ya, o Hilo e tiko e daku i keirau. E? Ia, koya ga ya vei kemuni na vakarorogo tiko mai, da sarasara tiko, da vuli tiko, levu na ka eda sarava ena vuku ni rairai vinaka ni ka ni veivakadidike era tu qo na dome, e? Astronomical domes. Rawa kina vei keda meda mai sarava tu na veika e baleta na vakadidike ni maliwa lala. Sa vakamoce tiko yani qo i Mauna Kea, ni sa moce toka. A hui hou.